Kto tam? Ha! Mąż! Ha! Trup! Tam, ze stawem za lasem, błyszczą mego zamku ściany, a mąż mój z królem Bolesławem poszedł na Kijowiany. Lato za latem bierze, nie masz go z bojowiska. Ja młoda wśród młodzieży, a droga cnoty śliska. Nie dochowałam ja wiary, biada mojej głowie. Król srogie głosi kary, powróci mi mężowie. Ale mąż się nie dowie. Oto krew, oto nóż, po nim już, po nim już. Ach, pójdę aż do piekła, zniosę bicze pochodnie, ażeby tylko moją zbrodnię wieczysta moc powlekła. Niewiasto, więc ci nie żal rozboju, ale tylko strach kary? Idźże sobie w pokoju. Rzuć bojaźń, rozjaśnica, wieczna twa tajemnica. Bo takie sądy Boże, i co ty zrobisz skrycie? Mąż twój tylko wydać może, a mąż twój stracił życie. Thank you.
Nieboszczyk? Wasz tato? Nie, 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 skąd? Został w lesie za dworem. Powróci dziś wieczorem. Idą! Idą, panowie! Nieboszczyka bratowie! Witajże, bratowa. Czy zdrowa? Witajże, bratowa. Gdzie brat? Nieboszczyk, brat. Już pożegnał ten świat. Kiedy? Dawno. Rok minął. Na wojnie zginął. To kłamstwo. Bądź spokojna. Już skończyła się wojna. Brat zdrowy i ochoczy. Ujrzysz go na twoje oczy. Co? Gdzie mąż? Gdzie trup? Zaczekajmy dzień jaki. Dziś. Jutro. Pewnie będzie. Na próżno wyczekujemy brata. Nie przyjdziesz do końca lata. Bracia! Czekajcie! Jesień zła do podróży! Wiatry, słoty, deszcze! Czekaliście długo! Poczekajcie jeszcze! Moja klacz chora, chyba nogę złamałem. Oj, szkoda. Biedny koń. A, strawa. A i pani doskonała. Brata nie ma i nie ma. Pewnie już w grobie leży. Bratowa jest blisko mojemu sercu. Ja bym ją widział na ślubnym kobiercu.
Ja bez jej bracie żyć nie mogę. A mnie życie bez niej przyprawia o trwogę. Witaj, pani bratowa. Przyjm dobrze nasze słowa. My tu próżno siedzimy. Brata nie zobaczymy. Ty jesteś jeszcze młoda. Młodości twojej szkoda. Nie wiąż dla siebie świata. Wybierz brata za brata. Jak pogodzić braci? Chcą mojej ręki oba. I ten się podoba. Lecz kto weźmie? Kto straci? Ja mam maleńkie dziadki i wioski, i dostatki. A dostatek się z mi tręża, gdy zostałam bez męża. Ach, nie dla mnie szczęście, nie dla mnie zamęście. Boża nade mną kara, ściga mnie nocna mara. Gdy tylko przymknę oczy, strzyk, tu klamka odskoczy. Budzę się, widzę, jak dyszy i tupa. Widzę trupa. Nie dla mnie szczęście, nie dla mnie zamęście. Córko, nie masz zbrodni bez kary. Lecz jeśli szczera skrucha, zbrodniarzów Pan Bóg słucha. Znam ja tajnie wyroku. Miłą ci rzecz obwieszczę. Choć mąż twój zginął od roku, ja go wskrzeszę dziś jeszcze. Och, nie ojcze, to nie czas. To żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Wiem, żem warta kary. I zniosę wszelkie kary, ażeby się tylko pozbyć mary. Zrzeknę się mego zbioru. Pójdę do klasztoru. Nie wskrzeszaj, mój ojcze, to nie czas. To żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Idź za mąż, póki pora. Nie lękaj się upiora. Martwy się nie ocuci. Twarda wieczności brama. I mąż twój nie powróci. Chyba, że zawołasz sama. Ale jak pogodzić braci? Kto weźmie, a kto straci? Najlepsza będzie droga zdać się na los i Boga. Niechajże z ranną rosą pójdą i kwiecie zniosą. Niech każdy weźmie kwiecie i wianek tobie splecie. I niechaj doda znaki, żeby poznać czyj, jaki. I pójdzie w kościół Boży i na ołtarzu złoży. Czyli pierwszy weźmiesz wianek, ten twój mąż, ten kochanek. Któż lilie? Czyjeż są? Któż mój mąż? Któż kochanek? Tyś moja, mój to kwiat. Między lilie kręgi uplotłem wstążek swój. To znak, to moje wstęgi. To mój. To kłamstwo, wyjdźcie tylko z kościoła. Miejsce widzieć możecie, jak rwałem to kwiecie. Rwałem na łączce w gaju, na grobie przy ruczaju. Okaże grób i zdrój, to mój. Mój wieniec i ty moja, biada mi dwa na grobie, złożono biada tobie. To ja, twój mąż, źli bracia, obu biada. Z mego rwaliście grobu, zawieście krwawy bój. To ja, twój mąż, wasz brat. Wy moi, wieniec mój, dalej na tamten świat.